Liebe Bochumerinnen und Bochumer, wir befinden uns in einer außergewöhnlichen Situation. Der Coronavirus breitet sich in Deutschland, in Nordrhein-Westfalen und auch hier bei uns in Bochum aus. In unserer Stadt haben wir derzeit 20 Infizierte, Stand heute Nachmittag. Para warga Bochum yang terhormat, kita sedang berada di situasi yang sangat luar biasa. Virus corona sudah menyebar di Jerman, di Nordrhein-Westfalen, dan juga di Bochum. Sampai siang ini, sudah ada 20 orang yang terinfeksi di Bochum. In schwierigen Situationen müssen wir auf der einen Seite vorsichtig und wachsam sein. Auf der anderen Seite dürfen wir nicht in Panik verfallen und müssen einen kühlen Kopf behalten. Wichtig ist, Verantwortung zu übernehmen, Entscheidungen zu treffen und solidarisch zusammenzustehen. Di satu sisi, kita harus berhati-hati dan waspada dalam situasi yang sulit ini. Di sisi lain, kita tidak boleh panik dan harus tetap tenang. Penting untuk memiliki tanggung jawab, membuat keputusan, dan bersama dalam solidaritas. Wir wissen, dass wir die weitere Ausbreitung des Coronavirus nicht verhindern, sondern nur verlangsamen können. Wir müssen sie auch verlangsamen, damit insbesondere Ältere und Menschen mit Vorerkrankungen die medizinische Versorgung bekommen, die sie dann benötigen. Ihre Gesundheit steht für uns im Fokus aller städtischen Entscheidungen. Kami tahu bahwa kami tidak bisa mencegah penyebaran virus corona ini, melainkan hanya bisa memperlambatnya saja. Kita juga harus memperlambatnya sehingga terutama untuk orang tua dan orang-orang yang sudah mempunyai penyakit sebelumnya menerima perawatan medis yang dibutuhkan. Bagi kami, kesehatan Anda menjadi prioritas dari semua urusan pemerintah. Ich weiß, dass viele Bochumerinnen und Bochumer auf der einen Seite sagen, ist das denn alles nötig? Macht doch nicht so eine Panik. Und viele andere sich große Sorgen machen, kaum wissen, wie sie sich verhalten, wie sie reagieren sollen. Saya tahu, di satu sisi banyak warga Bochum yang berkata, semua itu adalah yang dibutuhkan. Jadi jangan panik. Dan yang lainnya banyak yang sangat khawatir, tidak tahu harus bertindak, dan tidak tahu bagaimana menanggapinya. Als Vater von 2 schulpflichtigen Kindern und mit Eltern, die über 70 sind, weiß ich, was Familien im Moment bewegt und sorgt. Wie sieht das Infektionsrisiko aus? Wie betreue ich meine Kinder, wenn sie jetzt nicht mehr in die Kita oder Schule gehen können? Können sie ihre Großeltern anstecken? All das sind Fragen, die sich viele von ihnen im täglichen Leben stellen. Saya sebagai ayah dari 2 anak yang masih bersekolah dan orang tua yang berusia lebih dari 70 tahun, saya tahu apa yang sedang dilakukan dan dikhawatirkan para keluarga saat ini. Seberapa bahaya penularannya? Bagaimana saya menjaga anak-anak jika mereka tidak bisa pergi ke tempat penitipan anak atau sekolah? Dapatkah mereka menulari kakek neneknya? Semua ini adalah pertanyaan yang Anda tanyakan pada diri sendiri dalam kehidupan sehari-hari. Wir müssen verhindern, dass die weitere Ausbreitung in einem rasanten Tempo voranschreitet. Dazu müssen wir Sorge tragen, dass große Menschenmengen möglichst vermieden werden. Unser Vorgehen orientiert sich an den Vorgaben von Expertinnen und Experten. Kita harus mencegahnya, karena penyebarannya berkembang dengan cepat. Untuk melakukan hal ini, kita harus memastikan keramaian dihindari sebisa mungkin. Tindakan kami ini berorientasi pada pedoman para ahli. Deshalb haben wir gestern entschieden, dass alle städtischen Veranstaltungen, unabhängig von der Zahl der Teilnehmerinnen und Teilnehmer, bis Ende der Osterferien abgesagt sind. Heute haben wir entschieden, dass alle Veranstaltungen in Bochum über 100 Personen nicht durchgeführt werden dürfen. Wir bitten zusätzlich alle Veranstalter, mit Veranstaltungen unter 100 Personen sehr, sehr sorgfältig zu prüfen, ob sie eine Veranstaltung verantworten können und verantworten wollen. Oleh karena itu, kemarin kami telah memutuskan bahwa semua acara kota dibatalkan terlepas dari jumlah peserta hingga akhir bulan Paskah. Hari ini kami memutuskan bahwa semua acara yang lebih dari 100 orang tidak dapat dilaksanakan. Kami juga meminta pada penyelenggara acara yang kurang dari 100 orang untuk memeriksa dengan sangat-sangat hati-hati
apakah mereka bisa dan akan bertanggung jawab terhadap suatu acara. Deswegen ist es notwendig, entschieden zu handeln. Wir tun das. Dies wird von jeder und jedem eine Menge abverlangen und das weit über die Einschränkung von persönlichen Lebensgewohnheiten hinaus. Ich begrüße die Entscheidung der Landesregierung, ab Montag in Nordrhein-Westfalen die Kindertagesstätten und die Tagespflege zu schließen und an den Schulen ab Montag die Osterferien vorzeitig beginnen zu lassen. Oleh karena itu perlu untuk bertindak dengan tegas, dan kami melakukan hal itu. Ini juga menuntut banyak dari semua orang, dan ini jauh melampaui batasan dari gaya hidup sendiri. Saya menyambut dengan baik keputusan dari pemerintah negara bagian untuk menutup tempat penitipan anak di Nordrhein-Westfalen mulai hari Senin, dan membiarkan liburan Paskah di sekolah-sekolah mulai lebih awal, mulai dari hari Senin. Wichtig ist dabei, gute Lösungen für die Kinder zu finden, deren Eltern in dieser Situation kritischen Infrastrukturen arbeiten. Dazu gehören Altenheime, Krankenhäuser, Verwaltung, Polizei und Justiz. Auch Turnhallen, Sportplätze und Bäder bleiben geschlossen. Das tut mir leid, auch für unsere Sportvereine. Ich weiß, wie viel Einsatz sie in ihre ehrenamtliche Arbeit stecken. Penting untuk menemukan solusi yang baik untuk anak-anak yang orang tuanya bekerja di infrastruktur kritis pada situasi ini. Ini termasuk panti jompo, rumah sakit, administrasi, polisi, dan pengadilan. Gym, lapangan olahraga, dan kolam renang juga ditutup. Saya juga mohon maaf untuk klub olahraga kami. Saya tahu berapa banyak upaya yang mereka lakukan dalam pekerjaan sukarela mereka. Eine unserer vorrangigen Aufgaben ist es jetzt sicherzustellen, dass Menschen sich um die Versorgung der Bevölkerung mit Nahrungsmitteln, Wasser, Strom, Mobilität und besonders um die medizinische Behandlung und Betreuung kümmern können. Salah satu tugas prioritas kami sekarang adalah untuk memastikan orang-orang dapat mengurus persediaan makanan, air, listrik, pergerakan, dan terutama untuk pengobatan dan perawatan medis. Neben den Einschränkungen ist aber auch überall in Bochum eine große Hilfsbereitschaft und Solidarität spürbar. Selain ada pembatasan di mana-mana, Anda juga dapat merasakan banyaknya pertolongan dan rasa solidaritas. Es ist beeindruckend, wie viele Menschen mit anpacken, und zwar an ganz, ganz vielen Stellen. Die Busfahrerinnen und Busfahrer, die Pflegerinnen und Pfleger, die Ärztinnen und Ärzte, Verkäuferinnen und Verkäufer im Supermarkt. Itu sangat mengesankan. Banyak pertolongan di mana-mana. Pengemudi bus, perawat, dokter, dan karyawan di supermarket, baik perempuan atau laki-laki. Genauso wie die Nachbarinnen und Nachbarn, die einem Einkäufe vor die Tür stellen. Die Menschen, die das öffentliche Leben aufrechterhalten. Dazu gehören auch die Kolleginnen und Kollegen hier bei mir in der Stadtverwaltung. Sama halnya seperti tetangga yang menaruh belanjaan di depan pintu, orang-orang yang menjaga ketentraman masyarakat, termasuk rekan-rekan saya yang ada di administrasi kota. Bochum ist eine solidarische Stadt und steht zusammen. Dafür allen einen ganz herzlichen Dank. Bochum adalah sebuah kota solidaritas yang didirikan bersama. Oleh karena itu, terima kasih semuanya. Bitte haben Sie Verständnis dafür, dass wir in der Stadtverwaltung unsere Kräfte jetzt auf das konzentrieren müssen, was in dieser außergewöhnlichen Situation notwendig ist. Kommen Sie bitte da im Moment nur mit Anliegen zu uns, die wirklich jetzt notwendig sind. Dengan situasi luar biasa ini, diharapkan semua dapat memahami bahwa administrasi kota harus berusaha yang terbaik demi menangani masalah penting ini. Oleh karena itu, tolong hubungi kami hanya saat mendesak saja untuk saat ini. Die Frage, wann denn die Baugenehmigung für das Carport fertig ist, muss im Moment zurückstehen. Sie muss zurückstehen gegenüber der Fragestellung, dass das gleiche Bauordnungsamt sicher gehen muss, dass die Lüftungsanlagen in Krankenhäusern und alten Pflegeheimen auch richtig funktionieren. Pertanyaan tentang kapan selesainya bangunan untuk mobil tidak perlu ditanyakan sekarang, termasuk pertanyaan kepada kantor peraturan tata bangunan tentang ventilasi di rumah sakit dan di panti jompo yang harus berfungsi dengan baik. Bitte nutzen Sie für alle Dinge, wo es möglich ist, die Online-Angebote auf bochum.de. Wir bieten viele Dienstleistungen auf genau diesem Wege an. Damit die Stadt Bochum handlungsfähig bleibt.
kami menyediakan layanan online yang dapat diakses di web bokum.de, sehingga kami tetap mampu melayani masyarakat. Die politischen Gremien auch weiterhin tagen. Die Bochumerinnen und Bochumer müssen sich auf die Handlungs- und Entscheidungsfähigkeit von Politik und Verwaltung verlassen können. Badan-badan politik akan terus mengadakan pertemuan. Warga Bokum harus mematuhi aturan dan keputusan badan politik dan administrasi. Ich weiß auch, dass sich viele Bochumerinnen und Bochumer Sorgen um das Unternehmen machen, in dem sie arbeiten. Sorge um den eigenen Arbeitsplatz. Deswegen ist es jetzt schon wichtig, dass alle Möglichkeiten von Kurzarbeitergeld bis hin zu Liquiditätskrediten nicht nur angekündigt, sondern auch schnell und unbürokratisch umgesetzt werden können. Saya juga tahu banyak warga Bokum yang khawatir terhadap perusahaan tempat mereka bekerja. Oleh karena itu, semua opsi mulai dari gaji karyawan hingga kredit likuid tidak hanya diinformasikan, melainkan juga dilaksanakan secara cepat tanpa ada birokrasi. Dazu ist unsere Wirtschaftsentwicklung mit dem Land und dem Bund in einem intensiven Austausch. Liebe Bochumerinnen und Bochumer, es ist eine außergewöhnliche Situation. Eine Situation, in der Umsicht und Ruhe genauso wie Entschlossenheit, Tatkraft und Klarheit gefragt sind. Untuk menjaga kestabilan ekonomi, Kota Bokum bekerja sama dengan negara bagian dan pemerintahan federal. Warga Bokum yang saya cintai, ini adalah situasi yang luar biasa, berbahaya, dan damai. Tekad, energi, dan transparansi diperlukan. Lassen wir uns alle gemeinsam unser Verhalten zum Wohl der besonders gefährdeten Menschen anpassen. In Bochum stehen wir in schwierigen Zeiten zusammen. Diese Hilfsbereitschaft und Solidarität spüren wir auch jetzt. Mari kita mengikuti aturan untuk mencapai kepentingan bersama. Di Bokum, kita menghadapi masa-masa sulit bersama. Kita masih merasakan pertolongan dan rasa solidaritas.